Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè bâdhân kaulâ angagungngaghi para alim, para ulama, para masyayikh, para kiyaè. Utamaèpon dâ' salèrèpon sè molja Kiai Haji Abdul Malik, salèrèpon sè molja Kiai Haji Muntasar, bân sadhâjâna para kiyaè, para ghuru sè ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut asmana tong-sèttongngèpon, anangèng ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim bâdhân kaulâ. Aparatur pamarènta, baik sipil maupun TNI Polri, kong-langkong dâ' sè nyapoè dhisa, Bapa' Kalèbun, alhamdulillah, hadir di tengah-tengah kita è sèyang arè mangkèn, Abang Yakub beserta sadhâjâ perangkat-perangkatèpon, Sohibul Bait, Sohibud Dakwah, datang dari jauh, dari negeri jiran Malaysia. Salèrana sè molja Ustadz Hasan sakeluarga. Wah, tèghâ noro' ca' Malaysia. Ustadz Hasan sakeluarga, sadhâjâna sè bâdhân kaulâ hormatin. Yang berbahagia, raja dan ratu, èngghi ka'dinto Nurhati dengan suami tercinta Muhammad Maksum. Sadhâjâna hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng asareng mojhi tor sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è sèyang arè mangkèn bâdhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ bisa alèngghi, apolong, apangghi, akompol è majlis sè molja ka'dinto dalam rangka ikut menjadi saksi, jhughânan ngaterraghi du'a dâ' mantan sè kaduwâ, èngghi ka'dinto Nurhati sareng Maksum. Moghâ mandhâr dijadikan keluarga sè èridhoè sareng Allah. Moghâ mandhâr dari keduanya terlahir keturunan sè shalih shalihah. Bân malar moghâ papangghiyân bân akompolla kaulâ bi' panjhennengngan è sèyang arè mangkèn èdhâddhiyâghina papangghiyân sè èridhoè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat kalabân salam moghâ tettep èatorraghina dâ' junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. È sèyang arè mangkèn, neng tempat sè mungkin panjhennengngan sè mola' sella'an, Dâlem kabâdâ'ân hawa sè cokop semmo panas, mangkana bânnya' sè paè-kappaèyan. Karena belakangan hari ka'dinto para rabu, cuaca memang sedikit agak ekstrim. Sekitar 2 hari yang lalu ka'dinto menyentuh level 38 derajat Celcius. Panas ini, ya. 38 derajat panas, ya. Anèka sè aghi' la acora' padâ bi' Mekkah. Dan ka'dinto para rabu akibat daripada pemanasan global. Dhâddhi dhunnyana samangkèn nèka la sajân towa karena manusia mengeksploitasi dhunnya ka'dinto secara dhân-bâdhân. Hutan-hutan digunduli, akhirnya èngghi pas sajân panas dhunnya nèka, Pak. Mènangka dhâri ka'dinto neng akhir zaman enga' kadhi samangkèn ka'dinto para rabu, sè palèng utama bân sè palèng pokok, bagaimana kita terus bisa ajâgâ iman bân Islam, moghâ terus èparèngè salamet. Amin, Allahumma amin. Nèka sè palèng penting, sè palèng pokok neng akhir zaman nèka. Karena terus sajân ka budi, èngghi sajân ta' ètemmo ron-karonan nèka, Pak. Perang neng man-ka'dimman, ghi' lo' malè Rusia bi' Ukraina, samangkèn Israel bi' Iran teppa' ngaperrang. Ya, mon ompamana la aperrang nèka, para rabu, bukan cuman hanya korban, akan tetapi dhâggi' mungkin dhâri akibat perang ka'dinto bânnya' karosaghân-karosaghân yang terjadi di bumi yang kita tempati. Yang pada akhirnya dampang ghi' dâ' ghulâ bi' sampèyan. Maka jhâ' heran mon samangkèn ka'dinto cuaca abâ-obâ, kadhâng panas, kadhâng cellep. Moro musim ojhân, lo' abit dhâri ka'dinto aobâ polè musim kemarau. Terros abâ-obâ sè kadhi ka'dinto. Mon jhâman ghulâ bi' panjhennengngan lambâ' ghi' neng-kenneng, cuaca nèka bisa istiqomah. Bulân rèya arèya musim kemarau, musim nèmor. Dhâggi' bulân rèya arèya musim hujan. Mon samangkèn bhunten aobâ, kadhâng bulân rèya musim hujan, sabiyasana musim kemarau. Kadhâng bulân rèya musim kemarau, sabiyasana bulân musim hujan. Anèka akibat daripada dunia yang semakin tua. Sajân towa dhunnyana sè ètempatin ghulâ bi' sampèyan nèka. Maka mon ompamana dhunnya sajân towa, èngghi acora' manossa mon sajân towa ka'dissa'. Mon rèng towa sajân towa dâ' remma. Èngghi ngalolè, kadhâng èngghi napa nyamana, moro akemmè neng kasor, kadhâng ghi' abâto', panyakèddhâ kalowar, panyakèt bâto' kobhurrâ kalowar. Nah, ini karena dhunnya semakin tua. Maka manabi la ampon akhir zaman enga' kadhi samangkèn ka'dinto, hal yang paling utama, hal sè palèng mendasar, bagaimana kita harus tetap istiqomah di dalam iman dan Islam. Maka jangan pernah meninggalkan majelis ilmu. Nèka sè pertama, majelis ta'lim, majelis ilmu, anèka jhâ' sampè' dina'aghi. Neng akhir zaman enga' kadhi samangkèn ka'dinto, jangan pernah kaulâ bi' sampèyan ka'dinto menghindar dari orèng-orèng soleh. Majelis ilmu kodhu terros istiqomah bâdâ, bân orèng-orèng soleh terros harus èkakanca bân èkapolong. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto adalah terros berusaha dâ' remma ajhâlânin bân alampanèn parèntana Allah sakuat tenaga kaulâ bi' panjhennengngan, bân terros istiqomah è dâlem alaksana'aghi parèntana Allah. Pon, nèka pon. Malar moghâ dhâggi' manabi la ampon dâpa' bân kabâjâna kaulâ bi' sampèyan harus kalowar dâri dhunnya, kalowar dhâri nyambi iman bân Islam, salamet neng dhunnya, insyaallah salamet jhughân neng akhèrat. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. È sèyang arè mangkèn kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ hadir apolong bân akompol dâlem rangka hadir neng pernikahan antara Nurhati dan Muhammad Ma'sum. Para alim ulama adhâbu bahwasana pernikahan ka'dinto adalah termasuk ibadah terpanjang dan terlama, para. Karena ibadah pernikahan ka'dinto bânnè ghun karo cuman hanya sehari dua hari. Bânnè ghun karo sabulân du bulân. Bânnè ghun karo sataon du taon. Selama ikatan pernikahan ka'dinto ghi' pagghun sekken, anyama lakè binè, maka di situ terkandung ibadah, maka di situ terkandung nilai-nilai spiritual. Maka di situlah para alim ulama adhâbu bahwasannya pernikahan ka'dinto adalah termasuk ibadah terlama dan terpanjang. Laèn bi' bhâjâng, sampèyan mon abhâjâng sanapa jam? Hah? Bâdâ neng ka'dinto sè abhâjâng sampè' sajjhâm? Nggak ada. Kira-kira sanapa? Satengnga jam? 5 mennit, alhamdulillah, cur-cucur rèng katolbâl. 5 mennit ka'dinto la ghenna' bi' wudu'. La ghenna' bi' dzikkèra. Bahkan dhâng-kadhâng lo' sampè' 5 mennit, ghun karo 2 mennit satengnga. Nah, nèka napa nyamana bhâjângnga sepur ekspres, otabâ jet tempur, pesawat jet tempur. Begitu juga mon kaulâ bi' sampèyan apasa, ibadah pasa. Ibadah pasa molaè dhâri langsung marè sobbhu, napa nyamana ombârâ fajar, terros sampè' dhâggi' ghurubus syams. Sampè' maghrib, molaè dhâri pagi sampè' maghrib. Nèka ibadah pasa. Oh, ibadah sè palèng abit ka'dinto hajji, Kèyaè. Orèng ongghâ hajji jâgâ sampè' 21 arè, bahkan sampè' 40 arè. Aslina hajji ka'dinto sè wajib ghun karo neng Arafah, para rabu. Sè palèng poko' bân sè palèng penting. Salastarèna ka'dinto dhâggi' panjhennengngan ampon la anyama sebagai orang yang sudah berhaji, maka dikatakan bahwasannya ibadah terlama, ibadah terpanjang, anèka adalah pernikahan. Karena pernikahan anèka molaè sè lakè' ngoca' "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur", selama ikatan ka'dinto pagghun sekken, maka terus ada nilai-nilai ibadah di dalam pernikahan ka'dinto. Apolonga ibadah, aladhina sè binè' dâ' lakèna ibadah, sayangnga sè lakè' dâ' sè binè' ibadah, nafkana lakèna ka binèna ibadah, nafkana lakèna ka ana'na ibadah. Bhâktèna rèng binè' ka lakèna ibadah. Bahkan sampè' apolong tèdungnga jhughân akan bernilai ibadah. Bahkan sampè' para sahabat ka'dinto marèksanè dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Masa' Ghustè Rasulullah apolong tèdung sareng rajhi ghun karo nekkanè syahwat ka'dinto bisa melahirkan ghânjhârân?" Maka èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Iyâ, bisa." Acora' hèdâ mon napa nyamana melampiaskan syahwat ghi' bhuru dâ' bhârâng sè haram bisa alahèrraghi dhusa, maka rèng lakè' sè nekkanè hajhâddhâ ka binèna dengan cara halal, di situ ada nilai juga, nilai ghânjhârân, nilai ibadah. Maka pernikahan ka'dinto bukan cuman hanya urusan biologis malolo bânnè. Bukan cuman hanya urusan material malolo bânnè, tapi juga ada nilai-nilai spiritual, ada nilai-nilai ibadahna. Oleh karena itu, dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, Karena pernikahan ka'dinto adalah ibadah terpanjang dan terlama, maka dibutuhkan bekal yang cukup, dibutuhkan bekal yang mumpuni untuk mengarungi panjangnya jalannya pernikahan. Ajârâ orèng mon entar ka Jakarta, jhâu napa ta' jhâu? Jhâu. Maka mon sampèyan berangkat entar ka Jakarta, anèka harus dipersiapkan sadhâjâna. Fisik harus kuat, mental jhughân harus kuat, sangona èngghi cokop. Kendaraan èngghi jhughân bâdâ sè èghâbây berangkat ka Jakarta. Baru dhâggi' sampèyan dâpa' dâ' tojjhuwân Jakar-, pengetahuannya èngghi kodhu andi', èlmo dâ' jhâlân ka'dinto jhughân kodhu andi'. Dan kodhu dipersiapkan di perjalanan ka'dinto mestè bâdâ hal-hal yang tidak menyenangkan ka abâ'eng. Molaè dhâggi' mungkin ujian sè aropa'aghi mogo'eng mobil, obâ-tabâ bucor ban mobil. Anèka harus dihadapi ketika kaulâ bi' panjhennengngan andi' niat bân tojjhuwân untuk dâteng dâ' sè anyama Jakarta. La begitu juga orèng lakè' bân orèng binè' ketika la ampon netteppaghi niat membangun rumah tangga, perjalanannya sangat panjang, maka dibutuhkan bekal yang cukup, èlmo sè cokop, bân jhughânan napa? Mental sè cokop. Karena dhâggi' bânnya' di dalam mengarungi bahtera rumah tangga ka'dinto bânnya' ujian, bânnya' ghudhâ'ân, bânnya' cobâ'ân, ongghâ toron, nyaman, obâ-tabâ ta' nyaman, paè' manès, sadhâjâna ka'dinto bhâkal èrassa'aghina orèng yang akan menghadapi namanya bahtera keluarga. Mangkana kaulâ serrèng madâpa' bân serrèng nyampayaghi, terutama dâ' mantan anyar Nurhati sareng Maksum, bahwasannya berkeluarga ka'dinto jangan hanya dilihat dari sisi neng-sennengnga malolo, tapè jhughân harus dilihat dari sisi nanti ada ujiannya, bâdâ è'-paè'eng. Èngghi napa bhunten? Orèng akaluwarga ka'dinto bânnè ghun karo bur-lèburân malolo, tapè jhughân dhâggi' bâdâ sabhârâng sè bhâkal napa nyamana nyakè'è ka atè dan lain sebagainya. Lah, itu harus dipersiapkan semuanya, para rabu. Dipersiapkan kalabân napa? Kalabân mental bân èlmo sè cokop. Sè palèng utama bagi pemula yang baru saja memulai mengarungi bahtera rumah tangga, èngghi ka'dinto adalah menyiapkannya dengan niat sè bhâghus, niat sè teppa', niat sè loros, niat karena nyarè ridhona Allah, nyarè ridhona Allah. Anèka bagi para pemula. Ajârâ orèng ka'dinto mon abângona roma, sè palèng poko' kan pondasi ka'adâ'. Jhâ' andi' mèkkèr dhâggi' dâ' remma labângnga, dâ' remma dhâggi' lemarina, mellèya TV merek apa, jhâ' andi' nèka ka'adâ'. Pondasina pakowat ghâllu. Orèng samangkèn nèka dhâng-kadhâng anè, abângon roma sè èpèkkèr ka'adâ' ka'dinto mellèya lampuna rèya ka'adâ' laghi. Lampuna sè model Eropa, arèya sè model labângnga dhâggi' rè iyâ. Alhamdulillah. Maksum. Nèka sè anyama Maksum. Ghâghâ Maksum. Ah, nèka Maksum. Maksum. Itu. Yuk. Wah. Ganteng. Acora' Dude Herlino. Dhâng-kadhâng orèng abângon roma sè èpèkkèr ka'adâ' ka'dinto aksesoris-aksesoris ajjhâ' para. Èmolaè dâri tahapan sè palèng pertama, bagaimana sopajâ roma ka'dinto kokoh bân kowat, maka diperkuatlah yang namanya pondasi. Pondasina pakowat ghâllu. La, mon è dâlem pernikahan, yang namanya, napa nyamana pondasi, èngghi ka'dinto adalah niat sè bhâghus, niat sè loros, niat nyarè ridhona Allah Subhanahu. Panjhennengngan maksum ajhelling ka'-bhungka'an sè kowat aomor taonan ka'dissa' karna akarra kowat partama. Kenapa omorra ka'-bhungka'an ka'dinto ma' bisa sampè' ataonan, bâdâ sè apolowan taon, bahkan bâdâ yang ratusan taon, kowat, kokoh, meskipun bâdâ badai, angèn, ojhân, apa'a bhâi, musim apa'a pagghun naddhek tegga' berdiri kokoh. Karena dimulai dari akar yang kokoh, akar yang kuat. Begitu juga perkawinan, pernikahan, bahtera rumah tangga. Mon èmolaè dâri pondasi yang kuat, akar yang kuat, niat sè mantep, niat sè yakin, niat sè ongghuwân, niat nyarè ridhona Allah, insya Allah perjalanannya nanti akan loros, tegak, dan setiap badai akan dihadapi, dan setiap ujian dia akan terus melaju. Nah, nèka mon ompamana pernikahannya èmolaè kalabân pondasi sè kowat, niat sè bhâghus. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mangkana pernikahan ka'dinto adalah sebuah tanggung jawab dan amanah. Allah menggambarkan pernikahan ka'dinto sebagai mitsaqan ghalidha. Janji yang suci, janji yang agung, janji sè kowat. Karena sebagai bentuk tanggung jawab, sè anyama Maksum sareng Nurhati ka'dinto ajhâlânin peraturan sè ampon ètetteppaghi sareng Allah Subhanahu. Kodhu bertanggung jawab. La ampon ajhânjhi neng adhâng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jhâ' ghâbây ghâjâ'. Bânnè ghun karo ajhânjhi neng adhâng rèng towana sè binè' Maksum ka'dinto. Bukan cuman hanya berjanji di depan masyarakat yang hadir bâkto akdun nikah, tapi sè palèng utama, ajhânjhi neng adhâng ajunanèpon Allah bahwasana perkawinan ka'dinto sebagai wasilah sajân istiqomah è dâlem ibadah ka Allah Subhanahu. Anèka bentuk tanggung jawab Maksum dan juga Nurhati ngèrèng dâ' peraturan sè ampon ètetteppaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah ka'dinto aparèng setiap manossa ka'dinto bekal, bukan cuman hanya sekedar akal, tapè jhughân èbekkalè napso sareng Allah. Bân napso nèka bentong cem-macem, para rabu. Bâdâ napso sè aropa'aghi napso materi, dhunnya, lebur ka pèssè, lebur ka rang-bhârâng, emmas, lebur ka rèya dan lain sebagainya. Anèka èngghi napso. Napso sè abentuk materi. Bâdâ napso ka'dinto yang berbentuk jabatan, pangkat. Anèka èngghi jhughân bâdâ. Dan dari sekian banyak napso yang diberikan oleh Allah dâ' manossa, èngghi ka'dinto bâdâ nyamana napso birahi. Bân napso ka'dinto para rabu, dhâbuna para alim ulama, ketika manossa yang diberikan napso ghi' bhuru bisa mengendalikan, maka akan menjadi ladang, napa nyamana, ladang ghânjhârân dâ' orèng ghi' bhuru. Napso nèka bânnè bhârâng jhubâ'. Sè jhubâ' ka'dinto mon ghulâ bi' sampèyan dikendalikan oleh, tapè selama manossa ka'dinto bisa mengendalikan napsona, maka napso ghi' bhuru bisa melahirkan ghânjhârân. Sampèyan ta' parcajâ mungkin. Can sèrè, yâ. Lo. Orèng èberri' bekal napso jabatan. Jhubâ', èngghi bhunten. Tergantung orèng bisa ngendalikan napa bhunten. Mon napso jabatan ghi' bhuru terros pas amanah ditunaikan, aladhin ongghuwân dâ' masyarakat, masyarakat disejahterakan, masyarakat èpabhunga dengan jabatan ghi' bhuru terros pas aghâbây aturan-aturan yang sesuai dengan aturanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jabâdhân, napso jabâdhân ghi' bhuru melahirkan ghânjhârân sè rajâ dâ' orèng sè negghu' ghi' bhuru. Begitu juga panjhennengngan èparèngè napso dâ' dhunnya. Lebur ka WC, lebur dâ' napa nyamana dâ' emmas, obâ taba apa'a bhâi. Yâ lo' pa-apa, èyatorè. Selama sampèyan bisa mengendalikan napso ghi' bhuru, sebagian harta yang dimiliki lalu diberikan dan diinfakkan kepada orang lain, èsadhâkaaghi, terros jhughân dibangun madrasah, dibangun musalla-musalla, terros mon bâdâ orèng sè bhuto èbhânto. Maka napso dhunnya ghi' bhuru berarti sudah bisa dikendalikan bi' panjhennengngan, sehingga melahirkan bânnya' ghânjhârân bân kasaèan kabhâghusân. Begitu juga dengan napso birahi. Napso birahi ka'dinto, mon orèng ghi' bhuru sè èparèngè napso birahi bisa mengendalikan. Carana mengendalikan dâremma, sabâ' neng bâddhâ sesuai dengan aturanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto bâddhâ sè anyama pernikahan. Ajhârâ' Maksum sareng Nurhati ka'dinto sama-sama dibekali napso birahi, karna la ampon cokop omorra. Iyâ, mon ghi' nè'-kennè' lambâ' ghi' tadâ' napso birahina. Ghi napa bhunten? Mangkana mon ghi' nè'-kennè' mandi ojhân reng-bhâreng, lakè' binè', adâ' pa-apa. Makè la akang-bângkang, rob-porobhân kathok, lo' pa-apa. Ghi napa bhunten? Tapè dengan seiring berjalannya waktu, bertambahnya umur, sajân dewasa, sajân bâlik sè lakè' obâ taba sè binè', ampon. Ada ketertarikan lawan jenis. Sè lakè' lebur ka rèng binè', sè binè' lebur ka sè lakè'. Lelebur ka'dinto tidak dilarang selama bâdâ bâddhâna. Apa bâddhâna? Ya, pernikahan. Pernikahan ka'dinto bâddhâ yang dilegalkan oleh agama, èlegallaghi sareng syariat, dilegalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo' pa-apa, lampiyasaghi ro-terrona hèdâ rèya. Lo' pa-apa, lampiyasaghi napso sennengnga hèdâ ka rèng binè' obâ taba binè' ka sè lakè', kalabân cara ponapa? Melalui bâddhâ yang namanya nah. Lah, ketika pernikahan ka'dinto menjadi bâddhâna birahina sè kaduwâ, akan nanti banyak melahirkan ghânjhârân-ghânjhârân karena akan mempunyai nilai ibadah. Sennengnga Maksum dâ' sè binè' anèka ghânjhârân. Cintana sè binè' ka sè lakè' dâ' Maksum anèka jhughân dinilai sebagai ibadah. Bahkan sampè' èdhâbuwâghi ghellâ' apolong tèdungnga jhughân nilai ibadah. Karna èniyataghi onto' ajâgâ sopajâ ta' ghâggâr ngalakonè dhusa perzinahan sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mènangka dâri ka'dinto, Islam sangat menjaga kesucian daripada pernikahan. Bahkan kaulâ bi' sampèyan kan sering mendengar bahwasannya pernikahan ka'dinto adalah ikatan suci. Mon ikatan suci harus èjâgâ betul sopajâ tadâ' bhârâng-bhârâng yang mengotori. Tidak ada barang-barang yang bisa merusak nilai kesucian daripada èjâgâ mulai dâri awal sampè' dhâggi' maut memisahkan yang keduanya. Sè lakè' obâ taba sè binè'. Èjâgâ nilai kesucian dari pernikahan ka'dinto. Bahkan è dâlem Islam carana ajâgâ ka'dinto bânnè ghun karo enga' kadhi samangkèn nèka, para. Sebelum, jauh sebelum. Nah, sebelum akdun nikah anèka la bâdâ tahapan-tahapan yang diatur di dalam agama sopajâ untuk menjaga nilai-nilai kesucian daripada pernikahan. Carana kennal dâ' sè binè' èator è dâlem agama melalui proses ta'aruf. Bânnè melalui proses pacaran, tapè melalui proses ta'aruf. Sè lakè' mencari tahu biodatana dâ' sè binè'. Dâ' remma akhlakka, dâ' remma perangainya, bagaimana aghâmana. Atanya ka sapa? Ya, atanya dâ' tan-tarètanna, atanya ka bhâlâna, atanya dâ' ca-kancana, sehingga mendapatkan informasi bahwasana sè binè' arèya alhamdulillah akhlakka saè, akhlakka bhâghus, aghâmana kowat, aghâmana mapan, sajân mantep sè lakè'. Melalui proses ta'aruf ghi' bhuru. Ono tisu, tisu. Sè binè' jhughân padâ para rabu. Mencari tahu. Sè lakè' arèya dâ' remma akhlakka, pabâtagghâ, perangainya, sekkenna penjâ' dâ' aghâma dan lain sebagainya. Maka èator è dâlem aghâma melalui proses yang namanya ta'aruf. Mon sè artèyaghi ta'aruf ka'dinto sebagai pacaran, Islam tidak pernah mengajarkan pacaran. Tapè kan pacaran nèka penting. Penting dâ' remma. Malè padâ kennal, malè padâ tao, kèyaè. Mon la padâ tao, dâggi' sè lakè' tao ka sè binè', sampè' ka bâi' dâlemma tao. Sè binè' jhughân padâ tao ka sè lakè', ka bâi' dâlemma tao kèya. Tapi apakah menjadi jaminan itu akan menjadi keluarga yang langgeng, utuh, sakinah, mawaddah? Bhunten. Sampèyan mon lo' parcajâ bi' kaulâ èberri'na data napa? Data 73% sè bâdâ neng pengadilan agama dari pasangan suami istri atau yang disingkat sebagai pasutri mengajukan gugatan cerai, anèka ètanya'aghi bi' orèng-orèng neng pengadilan agama ka'dinto ètanya'aghi. Pertanyaanna ponapa, para rabu? Bagaimana proses awal kenal sebagai suami istri? Nah, sebelum menjadi suami istri. Kabbhi ka'dinto èmolaè 73% anèka ajâwâb prosessa melalui pacaran. Prosessa melalui pacaran. Hampir 80%. 73%, para rabu, pernikahan yang berakhir di meja perceraian, anèka dimulai dengan proses pacaran ka'dinto. Encan sapa? Encan la kennal luar dâlem, sampè' kennal ka bâi' dâlem bhâreng. Anèng arapa ma' berakhir di meja perceraian? Berarti kan bânnè ka'dinto yang menjadi jaminan sakinah mawaddahnya hubungan, langgengnga pernikahan, bukan dari jaminan kenal dari sebelum alakè binè melalui proses pacaran, bânnè. Bahkan mon dari awal ka'dinto la ampon melanggar dari aturan-aturan sè ètetteppaghi sareng Ghustè Allah, anèka bahaya dâggi' ka budina. Èngghi napa bhunten? Mangkana Islam ka'dinto ajâgâ sopajâ nilai dan kemurnian daripada pernikahan, kesuciannya anèka èjâgâi mulai dari awal. Bahkan bânnya' orèng ka'dinto dhâddhi lakè binè èmolaè sabellunna lo' nal-kennal. Sè lakè lo' kennal dâ' sè binè, sè binè èngghi jhughân lo' kennal dâ' sè lakè. Moro la padhâddhi, la nèka dhâng-kadhâng mala tamba serru, Pa'. Anapa ma' èkoca' serru? Iyâ jhâreng, anu, malem pertama ro pas padâ ter-ketteran arè, dâ' remma sè mènta arè, dâ' iyâ. Hah? Serru, ta' èngghi? Ndreddhek. Bahkan bâkto napa nyamana? Bâkto lastarèna akad dipertemukan, sè binè' dhâng-kadhâng bâkto soro nyabis dâ' sè lakè' ka'dinto ghi' ngetter, semmo tako', maju nyorot dâ' iyâ, karena tidak pernah bersentuhan dengan lawan jenis. Lo' toman napa nyamana? Lo' toman along-polong bi' rèng lakè'. Apa polè pas malem pertama, aduh. Bingong sè lakè'. Arè padâ remma arèya kèna. Iyâ, tapè Tapè jhâ' rèng anèka la naluri manossa, ta' ènggi la padâ, Pa', la ta' osa mènta, la ta' osa èjellassaghi nèka, Pa'. Tapè seru. Apacaran setelah menikah anèka lebih seru. Dan itu adalah cara agama menjaga kemurnian dan kesucian daripada pernikahan karena mengikuti aturan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon sabellunna la kennal, bâi dâlemma la tao. Malem pertama apana malem pertama? Iyâ la nga' rowa, rowa nga' biyasana kèna apa, yâ? Iyâ lo' lebur, lo' seru la. Iyâ la, napa nyempa dhâddhi cellep kasor? Tidak ada yang ada seseru apa, yâ? La nga' biyasana rowa, yâ. Nah, mènangka dâri ka'dinto, akhirnya pas bânnya' orang yang memulai pernikahannya dengan melanggar peraturan Gusti Allah, anèka dhâng-kadhâng pas lo' salamet, bahkan berakhir di meja perceraian, naudzubillahi min dzalik. Maka ghulâ apessena, dâ' lancèng tor parabân, jaga kemurnian dan kesucian pernikahan. Dâ' para cèng-lancèng manabi la ampon panjhennengngan arassa cokop, èlmo cokop, mental cokop, omor cokop. Sampèyan hajat untuk menjadikan fulanah sebagai pasangan hidup, èntarè ka rèng seppona. Secara jantan, secara kesatria, mator dâ' rèng seppo lakè' sè binè', pas dhuli pènta. Nah, nèka nyamana rèng lakè' kesatria. Mon rèng lakè' hanya mengumbarkan "I love you, I miss you", ka bârâ' ka tèmor, "I love you, I miss you." Bâdâ rèng lakè' model nga' rèya. Mungkin modal "I love you, I love you" malolo, bilâ sè èkobil towa. Mon lakar ongghuwân, niyaddhâ ongghuwân, niyaddhâ tolos. Arè jhâ' ghun karo "I love you", harus berani mengucapkan kata qobiltu, pènta ka bapa'na. Dâteng ka bapa'na. Nah, nèka baru kesatria. Mungkin "I love you, I love you, I miss you" bânnè kesatria, jhâ' nyamana buaya. Bânnya' rèng lakè' buaya. Ama tokang hadra rèya, ta? Ya, tokang hadra rèya. Cèng-lancèng tokang hadra rèya. Enten, ya. Oh, masa' arowa lancèng, ro? Cora' la andi' la. Hah? La andi' binè. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhâddhi harus èjâgâ kesucian dan kemurnian daripada pernikahan nèka kodhu jâgâ dengan cara mengikuti aturan. La manabi la ampon lastarè, ta'aruf lastarè, anèka jhughân diperbolehkan è dâlem agama yang namanya an-nadharah. Èyatorè oladhin sè binè' tèngghu. Lambâ' bâdâ sala sèttong sahabat mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, dân kaulâ hajat untuk menjadikan fulanah sebagai istri, menjadi pendamping hidup bhâdhân kaulâ, èkabina sareng dân kaulâ, ya Rasulullah." Ètanya'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Apakah perempuan sè èkahajat bi' hèdâ arèya marè ètèngghu?" Sahabat ghi' bhuru ajâwâb, "Bhunten, Ghustè, ghi' lo' ètèngghu." "Unzuru ilaiha." Tèngghu sè binè'. Jhelling sè binè'. Karna è dâlem Islam ka'dinto para rabu sangat menghindari hal-hal yang nanti mungkin akan menjadi penyesalan di kemudian hari. Atau istilahna mon ca' samangkèn ka'dinto, membeli kucing di dalam karung. Nah. Mellè kocèng è dâlem karong. Èbhâjâr. Bi' orèng soro tèngghu, tèngghu ghâllu. "Enjâ', engko' la parcajâ jiyâ kocèng." Bhâjâr sajuta èbelli, sambi ka roma. Dâpa' ka roma sè èbukka' ternyata ghârângan. Menyesal napa ta' menyesal? Sapa sè sala? Ya samellè jârèya èsoro tèko lo' ghellem. Lah, di dalam Islam juga sama. Diperbolehkan sè binè' sè èkahajat untuk dijadikan pendamping hidup, tèko lo' pa-apa, sebatas muka, sebatas tanang, tèko lo' pa-apa. Tapè jhâ' sampè' tèko sampè' bâi' dâlem, Pak. Tapè nèko jhughân ka'dinto dengan aturan yang ketat, dâri sè binè' bâdâ pendampingnga, dâri sè lakè' bâdâ pendampingnga. Èyatorè tèko, malè adâ' penyesalan di kemudian. Lo bâjângaghi ompamana, jhâ' engko' la parcajâ lo' osa tèko. Ternyata sèng malem pertama, anèka setelah napa nyamana la bâdâ neng ranjang, ternyata pas ghârângan. Pamisal ompamana pas lakè', oh, padâ lakè' misal ompama. Dâ' remma. Ya, wa' alako apa mon la ngajhi ajâ, Pak? Lah nèka bâdâ ongghuwân la berita, dân kaulâ serrèng maca nèka. Setelah malam pertama terbuka, ternyata sè binè' ka'dinto ghun karo binè' war-luwar malolo. Dâlemma ternyata la. Ya, Pak, alako apa mon padâ dâ' iyâ, Pak? Agen tol-pistolan dâ' iyâ, ta? Mangkana para rabu, agama ka'dinto sangat teliti dan sangat hati-hati. Dhâggi' mon ompamana lo' ètèko, jhâ' rèng sè èkakarep bânnè sanga' rèya, arèya ma' nga' sè dâteng ma' gondoruwo rè. Jhâ' rèng bi' aghâma lo' pa-apa ètèko. Tèko sebatas mukanya tèko. Mon srek, èngghi pas dhuli lanjuttaghi dâ' tahapan selanjutnya, ka'dinto pas khitbah, lamar sè binè' ka'dinto. Èlamar. Mon la marè èlamar, terros pas dâ' akad, jhâ' bit-abit lamaran. Kal-bhâkal jhâ' bit-abit, kadhâng bâdâ bhâkalan sampè' abellâsân taon. Abit ghâllu. Èngghi mon èkala' orèng pas nangès, ya. Mon bâdâ orèng abhâkalan sampè' abellâsân taon, ternyata harus menjadi milik orang, sakè' napa ta' sakè'? Sakè', adâ' apa langsung ghidâr, ka bârâ' ka tèmor pas, oh. Acora' orèng ghidâr. Anyanyi gara-gara sebotol minuman. Aduh, lau. Mangkana jhâ' bit-abit. Samangkèn nèka bânnya' ghudhâ'ân, kal-bhâkal sampè' abellâsân taon. Iyâ, rèng towana sekken, dhâng-kadhâng na'-kana' sè lo' sekken. Sè binè' sè aèndhâ, apa tabâ sè lakè' sè aèndhâ, apa tabâ kedua-duanya padâ aèndhâ. Maka mon la khitbah, mon la marè èlamar, mon la kal-bhâkalan, anèka jhughân pas tantowaghi tanggal daripada akdun nikah. Tantowaghi bulân rèya akdun nikah, 3 bulân aghi' akad. Empon marè. Baru pas akdun nikah. Lah, neng akdun nikah nèka ampon, semuanya prosesnya dipermudah bi' aghâma. Adâ' sè malarat neng aghâma ka'dinto. Aghâma ka'dinto dâteng sebagai solusi, mempermudah, maghâmpang. Sè mamalarat ka'dinto manossana dhibi'. Pernikahan ka'dinto para rabu essa mètorot aghâma, mon sè lakè' bâdâ, sè binè' bâdâ, rèng seppona sè binè' bâdâ, wâlina bâdâ. Terros pas jhughân bâdâ saksè duwâ'. Terros pas bâdâ lafat akadda bâdâ. Ampon, ketika sudah dikatakan qabiltu nikahaha, anèka la ampon sah mètorot aghâma. Mahar kadhi ponapa, Kèyaè? Mahar ya apa sè bisa, napa nyamana, bisa bâdâ arghâna bisa dijadikan sebagai mahar. Lo' parlo lang-larang, ya. Mon ompamana larang bisa, ya alhamdulillah. Mon ompamana bânnya' pèssè lo' bisa sebagai mahar, ya sacokopa poko'en bisa sebagai mahar. Ompamana bahkan èotang ghi' bisa mahar nèka, lo' korang dâ' remma aghâma nèka. Èotang ghi' bisa mahar. Lah terros, sè mamalarat ka'dinto, yang mempersulit ka'dinto, dhâng-kadhâng manossana dhibi'. Au polè satèya. Dhâng-kadhâng bin-sambin bân-ghibân la sajân luar biasa samangkèn. Mangkana kaulâ ngoca'a nèka dâ' cèng-lancèng nèka dhuli akabin. Sajân taon bin-sambin cora' sajân larang kèna. Sajân nè-bânnèyan kodhu bâdâ rèyan, kodhu bâdâ rèyan. Amon la cocok dhuli dhâggi' mon ompamana sajân taon, sajân kabudi sampèyan ghi' lo' akabin, sajân ta' mampu sampèyan sè mellèya bin-sambin. Hah? Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon, mana bilâ ampon marè akdun nikah, baru dâ' tahapan sè terakhir, anèka enga' kadhi è sèyang arè mangkèn, anèka nyamana walimah. Walimatul arus. Anèka jhughân bâdâ napa nyamana? Bâdâ papakon bân parènta dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. La tahapan-tahapan ka'dinto diatur di dalam agama, maksod bân tojjhuna sopajâ ponapa? Sopajâ pernikahan tetap bâdâ nilai sakralla, nilai sucina yang harus terus dijaga. Kodhu èjâgâ terros nèka. Molaè dâri awal sampè' dhâggi' neng ujung, anèka pagghun soccè pernikahan ka'dinto. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nah, torè ngèrèng walimatul arus sè èbâdâ'aghi sèyang arè mangkèn ka'dinto sareng keluarga Ustadz Hasan sè dâteng dâri negeri jiran, jhâu Malaysia. Anèka torè ngèrèng kaulâ bi' panjhennengngan hadir apolong bân akompol, kita mendoakan dâ' Maksum sareng istri tercinta Nurhati, moga-moga keduanya dijadikan sebagai keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, pernikahannya diridhoi oleh Allah, bân langgeng neng dhunnya ngantos ka akhèrat, dari keduanya terlahir keturunan yang salih salihat. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon, anèka cora' la ampon ghâgghâr. Nèka semmo, anu, semmo rèsè'. Cokop saka'dinto bisaos ta' ènggi. Dan kaulâ ta' bisa mator lanjhâng lèbâr. Korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات. اللهم اجعل عقد العروسين عقدا مباركا معصوما، وألقه بينهما ألفة وقرارا دائما، ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا وخصاما، واكفهما مؤنة الدنيا والآخرة. واكفهما مؤنة الدنيا والآخرة، واكفهما مؤنة الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ke depan beliau disampaikan jazakumullah ahsanal jaza kepada Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Muntasor yang telah menutup acara pada sore hari ini. Dari kami pribadi selaku pemandu acara, manakala ada kesalahan dan kekhilafan, kami mohon maaf yang tiada batasnya. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' sadhâjâ para hadirin, para tamu undangan sè kasokan acabis, ngèrèng kalabân tertib bân èso'ona untuk binè'an ngantos salastarèna lakè'an, bân jhughânan dâ' sadhâjâ para hadirat sè kasokan acabis dâ' Nyai Siti binti Ki Haji Abdul Malik, èso'ona mangkèn salastarèna acara. Sakalèyan aghi' dâ' bâgiyân para hadirat sè kasokan acabis dâ' beliau Nyai Hajah Siti binti Ki Haji Abdul Malik, mangkèn salastarèna cabisan lakè mator sakalangkong. Parlo èkonèngè dâ' sadhâjâ ca-kanca sè kasokan aparèng kenang-kenangan dâ' kedua mempelai, èso'ona ngantos salastarèna acara cabisan. Bân dâ' sadhâjâ tè-santrèna Ibu Nurhati sè kasokan aparèng kenang-kenangan, èso'ona ngantos mangkèn salastarèna bâgiyân para seppo mator sakalangkong. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn ngoca' pajhujhur, bulâ tetep sè ondur. Pungkasè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tadâ' ojhân bân angèn, ro-moro pas aobâ, dhika sè èkasennengngin, pon ta' enga' lambâ'. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn ngoca' pajhujhur, bulâ tetep sè ondur. Jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tarèsna bulâ dhâddhi kapadâna marghâ tanar, dhân rajâ cintana jhân sakè' atè rassana. Bulâ nèka pon la ta' kowat nahan sakè' atè. Ta' langkong bulâ saporana nyo'on pamarèng. Kulkassè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tadâ' ojhân bân angèn, ro-moro pas aobâ, dhika sè èkasennengngin, pon ta' enga' lambâ'. Bânnya' rèng binè' è alam dhunnya, coma dhika sè matarèsna. Bânnya' rèng lakè' dhu sè ghântengngan, coma dhika sè manyaman. Mon ngatè la robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho. Tarèsna sè soccè èsèmpena dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Tarèsna sè soccè èsèmpena dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Cè' alossa totor sapana dhika, sopan tor kalem. Cè' bhâghussa tèngka ghulina dhika, aghâbây kasemsem. Mon ngatè la robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho, tarèsna sè soccè èsèmpena dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Tarèsna sè soccè èsèmpena dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. panadhika sopan tor kalem. Cè' bhâghussâ tèngka ghulina dhika, aghâbây kasemsem. Mon ngatèla robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho, bânnya' rèng binè' è alam dhunnya, coma dhika sè matarèsna. Bânnya' rèng lakè' dhu sè ghântengan, coma dhika sè manyaman. Mon ngatèla robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho. Tarèsna sè soccè èsèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Tarèsna sè soccè èsèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè.